Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagrani thansa marino hamjagwi phainairokno khabai khubai, Bubagrani thansani maro hamjagwi khabai khubai phainairokno khabai khubai lamsogo. Bubagra long live. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ke. Tipra Motha ke. Bubagra ke. Tipra Motha ke. Chini Tiprasa media chini kiching songno, tamni bagwi hinkhe chwng tinaro 17 nong Pekuakhala Janmajoy Nagarni under o Gobin Para. Aro chwng mankha bibhinno songothon hai khe rajnitik dol tongmani borok tini o jagao 35 family ni 100 voter borok tini Bubagrani thansani mario hamjagwi Bubagra bai baksa samung khainani bagwi Bubagrani je ideology borok khabai khukbai gosi sogwi chwng bai baksa chwng, borok chwng bai baksa gwdal phaikha. Boni bagwi ang o 17 nong Pekuakhalani MDC wngwi tei chini oro chini Tipra Mothani leaders rok tongo. Chini oro Tipra Mothani Central Committee ni leaders rok, TWF, YTF, joto no chwng borokno khabai yachak sago. Chwng kunu dino borok tini oro phai phano chwng borokno je ulo phaikha, nini bagwi ulo wngnai, obo hai rok chini kunu dino uansukya. Bubagra chwngno kunu motoi abo phwrwngya. Boni bagwino tabukbo je baki phaiya kho tongnai, tabukbo chajakya wngwi chikon chikon rajnitik dol bai kwrwngwi tongnai borokni thani tini no joining program ni bisingtwi chani kok kwcharmung kobokmung tongnai. Phaidi takhukrok, phaidi bukhukrok, chwng chini paithak chini je Maharaj boni netrite chwng thangwi tongnani bagwi chini je o hani bwsangwi o hani dophani bagwi chini paithak choba, obono chwng jotono kha baksa kha thansa khe samung khlai lainai, haino hai norokno kha kaham hamjakmung yapharwi, omo hai kheno joto baki tongnairokno phainani bagwi kok kwcharwi tinini je joining khlainairokno ang borokno kha bai khuk bai bamsawi naharo. Hambai. Hwnkhe je o joining khlaijak no jagani mung khe sara. O jagani mung khe sara, jagani mung khe sara. Jagani mung. Jagani mung tang sajak 17 nong Pekuakhalani Gobin kami o borok tini 35 family ni 100 voter borok participate khai.